Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le chehˇ sha chehˇ-aw laˇ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ-oˬ ngaˬ geh-aˬ, August ha pa awˇ nyi suhˉ peuˬ nyiˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ suhˍ naˍ riˍ 15 miˬniꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ awˉ lawˉ peuˬ-aˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ shaˍ le. Nyiˇ taw teˇ taw k'o-aˬ, chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇmiˬ sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peuˬ liꞈ hpu liꞈ ka naˉ uiˍ ve awˇ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve awˇ ka naˉ ehˉ 12, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve awˇ ka naˉ ehˉ 12. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ teꞈ chehˇ leh kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ tcuhˆ leh, nyi ma leh co ha htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ muꞈ ku awˬ tcuhˆ leh awˬ caw paw htaꞈ maˇ k'oˆ, juˆ pawˍ leh pehˬ daꞈ puiˉ ve yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ leh heuˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ ve yoˬ ceˇ. Chi August ha pa chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve awˬ moˍ k'o awˬ hk'e leh, shehˆ suhˉ teˇ suhˉ k'o awˬ hk'e leh yawˇ hui chi liꞈ hpu suhˉ nyi htaꞈ te ve yoˬ le. Liꞈ hpu suhˉ nyi hk'e k'o, liꞈ hpu suhˉ nyi chaw hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la ve le. Ngaˬ hui le, ngaˬ hui liꞈ hpu daw chaw hk'e leh hk'aˬ hk'e taw a yeˇ uiˍ ve le. Liꞈ hpu daw htaꞈ pa taw leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te pa la ve le le. Oˇ ve awˬ lawn htaꞈ chi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai naˉ ne le. Chi teˇ ha pa awˬ hk'e leh chi August ha pa hk'aw awˬ hk'e leh, hk'e k'o, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve awˬ moˍ awˬ lonˉ yawˇ hui te tawˆ taˍ ve liꞈ hpu suhˉ nyi taˍ hpehꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh ngeh chaweh k'oˆ maˍ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ shaˍ le. Maˇ mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'e leh August ha pa shehˆ suhˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ, shehˆ suhˉ teˇ suhˉ suhˉ nyi htaˇ k'o awˬ hk'e leh, liꞈ hpu suhˉ nyi htaꞈ te ve yoˬ ceˇ le. Liꞈ hpu suhˉ nyi chi ve taˍ hpehꞈ la ve awˬ lawn awˬ hk'e leh, 1710 hk'awꞈ htaˇ, Germany mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ leh awˬ hk'e leh, le, haˍ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ hpu awˬ hpfuhˇ yawˇ ve awˬ hk'aw lo hawˇ piˇ g'a tuˬ, ga piˇ g'a tuˬ le, liꞈ hpu awˬ moˍ htaꞈ teˇ geh, liꞈ hpu awˬ moˍ jehˬ daꞈ leh sha hpawˇ cawˇ leh awˬ hk'e 1804 hk'awꞈ htaˇ, British leh awˬ hk'e leh awˬ baˬ hpawˇ ve liꞈ hpu awˬ moˍ naˉ ne British and Foreign Bible Society k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh te awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ la ve yoˬ ceˇ le. Awˉ lawˉ peuˇ ve liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Peuˬ leh awˬ, England mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ caˬ awˬ moˍ teˇ hpaˍ leh liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ geh k'awꞈ pawˇ daꞈ leh awˬ hk'e leh le, liꞈ hpu suhˉ nyi htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ le, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve, liꞈ hpu awˬ nyi hpehꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh g'aw maˍ ve, hk'e k'o chi liꞈ hpu suhˉ nyi ve, liꞈ hpu awˬ moˍ ve le, awˬ moˍ yawˇ hui dawˇ law kuiˬ leh yawˇ hui te chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ leh hpu taˇ teˇ hpaˍ g'awˆ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh liꞈ hpu awˬ moˍ ve le, yawˇ hui ve dawˇ law kuiˬ awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e htawnˍ ma le k'oˆ k'o awˬ hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ, miˬguiˬ awˬ pon liꞈ hpu k'oˆ leh awˬ hk'e leh yawˇ hui awˬ lawn lonˉ teh ve yoˬ ceˇ le. K'oˆ gaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ hui ve liꞈ hpu biˇ k'ai g'a tuˬ ve awˬ pon le oˇ ve aꞈ. Hk'e k'o chaw teˇ g'aˇ le le liꞈ hpu htaꞈ g'a leh awˬ hk'e, chaw teˇ g'aˇ le le liꞈ hpu htaꞈ g'a leh g'a g'aw tuˬ ve awˬ pon yawˇ hui dawˇ law ve yoˬ ceˇ le. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ, liꞈ hpu daw chi ve htaꞈ g'aw g'a tuˬ ve awˬ pon, yawˇ hui g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh awˬ hk'e leh a hk'e le awˬ hpfuhˇ maˇ yuˬ leh, g'aˇ hteꞈ te piˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, chi Liꞈ hpu suhˉ nyi hpehꞈ la ve awˬ lawn chi awˬ hk'e leh, Mary Joe k'oˆ ve yaˇ miˇ ma ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ ve yoˬ ceˇ. Yaˇ miˇ ma ehˉ chi ve awˬ hk'e leh le yawˇ Wales k'oˆ ve G'uiˬlaˆ mvuhˇmiˬ le awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ hk'e, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve bon maˍ hkawˇ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ ve teˇ hpaˍ ve bon hkawˇ maˍ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve aꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to Liꞈ hpu htaꞈ g'awˇ gaˇ jaˇ ceˇ. Oˇ hk'e te leh awˬ teˇ nyi le le oˇ ve yawˇ Liꞈ hpu g'aw gaˇ leh liꞈ ca henˇ ve le yaꞈ k'aw g'a juˇ k'ai ve le, vuiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw juˇ k'ai leh chi liꞈ g'aw puiˉ tuˬ ve awˬ pon kaꞈ yawˇ ca henˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e, Liꞈ hpu chaw teˇ g'aˇ le le yawˇ chi yawˇ awˬ to Liꞈ hpu teˇ k'oˆ, yawˇ awˬ to, yawˇ paiˍ ve naˉ neˬ le yawˇ ve Liꞈ hpu dawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ chi oˇ teˇ co-e chi awˬ hk'e leh chi ma ma kaꞈ Liꞈ hpu dawˇ chi ma ma kaꞈ maˇ te tawˆ. Hk'e k'o awˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ ve naˉ neˬ le oˇ teˇ co-e hk'e k'o yaˇ miˇ chi ve yawˇ Liꞈ hpu heuˆ gaˇ jaˇ leh co caˇ leh kanˉ te ve ceˇ. Hk'e te leh oˇ yawˇ hui geh teˇ geh chehˇ ve, teˇ venˇ tiˉ chehˇ ve, aˬ viˉ ma teˇ g'aˇ hk'e Liꞈ hpu cawˬ leh yawˇ hk'e suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi hkawꞈ nyi k'o le oˇ aˬ viˉ ma geh awˬ, aˬ viˉ ma teˇ g'aˇ geh awˬ Liꞈ hpu ca ngaˬ e leh g'aw ve ceˇ. Yawˇ g'a g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ g'aw mehˍ jaˇ ceˇ. Hk'e te leh Liꞈ hpu chi htaꞈ kaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ leh awˬ yawˇ coˇ caˇ leh awˬ hk'e leh le yawˇ coˇ caˇ leh kanˉ te ve ceˇ mehˍ le. Yawˇ kanˉ te leh awˬ hk'e leh hpu haꞈ shaˉ ve kanˉ te ve k'oˆ ve kaꞈ, shu geh mawˇ ca tsuhˇ piˇ ve, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ ca tsuhˇ piˇ ve, oˇ hk'e te g'a ve hpu ehˉ haꞈ shaˉ ve, g'aˆ hu ve, a pehˍ hu ve, g'aˆ u teˇ g'uiˬ hawˇ leh oˇ hk'e te leh Liꞈ hpu dawˇ g'a tuˬ ve aꞈ le yawˇ oˇ hk'e te hpu haꞈ shaˉ ve ceˇ. Hk'awꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ Liꞈ hpu dawˇ teˇ dawˇ aꞈ naˉ Liꞈ hpu teˇ k'oˆ aꞈ vuiˬ g'a tuˬ ve awˬ pon, oˇ hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ haꞈ shaˉ ve yoˬ ceˇ. 1790 htaˇ Baˍlaˆ k'oˆ kuiˬ ve awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ lonˉ Thomas Chaˇ k'oˆ ve, saˍ laꞈ lonˉ Thomas Chaˇ geh awˬ hk'e leh Liꞈ hpu hawˇ tuˬ ve nyiˇ k'uˉ cawˬ k'oˆ ve hkawˇ aꞈ yawˇ g'a kaˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ yawˇ oˇ hk'e haꞈ haꞈ g'awˇ g'awˇ coˇ caˇ leh kanˉ te leh awˬ hk'e haꞈ shaˉ g'a ve hpu oˇ ve aꞈ biˇ la htaˇ le awˬ pa chi awˬ hk'e leh teˇ pawˆ k'awꞈ naˬ jaˇ laˇ leh awˬ pa ve naˬ ve a naˍ htaꞈ, a naˍ, awˬ pa ve a naˍ g'a gu piˇ ve aꞈ pa taw leh yawˇ hpu haꞈ shaˉ ve Liꞈ hpu vuiˬ tuˬ ve hpu oˇ ve hk'a peu-eˬ g'a yehˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaˇ miˇ chi ve Mary Joe chi ve lehˬ yawˇ awˬ g'aˇ maˇ i, awˬ g'aˇ maˇ yawˇ k'awꞈ caˉ leh kanˉ kaꞈ, kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ te leh teˇ pawˆ yawˇ hpu htaꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e te leh Liꞈ hpu teˇ k'uˉ vuiˬ g'a tuˬ ve awˬ pon hpu k'awꞈ g'a laˇ leh awˬ hk'e yawˇ yaꞈ k'aw g'a juˇ k'ai ve oˇ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ Liꞈ hpu hawˇ paˍ geh awˬ leh yawˇ chehˇ kuiˬ chi awˬ maiˍ 50 ceˇ, 50 maiˍ, 50 maiˍ cawˬ ve oˇ kaˬ lo yaꞈ k'aw g'a juˇ k'ai ve, yaꞈ k'aw juˇ k'ai ceˇ mehˍ le oˇ kaˬ lo saˍ laꞈ lonˉ ve geh awˬ yaꞈ k'aw juˇ k'ai leh oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ laꞈ lonˉ yawˇ Liꞈ hpu nyiˇ k'uˉ cawˬ ve teˇ k'uˉ hawˇ piˇ awˬ lawn ceˇ shu aꞈ hawˇ piˇ leh, teˇ k'uˉ yawˇ yehˇ chehˇ ve ceh tiˉ cawˬ-oˬ hk'e k'oˆ piˇ a leh, yaˇ miˇ oˇ ve oˇ kaˬ lo yawˇ dawˇ law ve maˇ g'a leh oˇ g'aˇ hteꞈ nyi ma luˬ leh hawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ, saˍ laꞈ lonˉ aꞈ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve yawˇ Liꞈ hpu chi ve aꞈ g'aw gaˇ jaˇ heuˆ gaˇ jaˇ leh hk'aˬ hk'e te coˇ caˇ leh kanˉ te leh hpu haꞈ shaˉ ve awˬ lawn saˍ laꞈ lonˉ aꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ le yawˇ saˍ laꞈ lonˉ Thomas Chaˇ kaꞈ yaˇ miˇ chi ve aꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ leh yawˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e taw yonˍ ve le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e taw awˬ hpfuhˇ teh leh heuˆ gaˇ ve g'aw gaˇ ve aꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ yawˇ geh cawˬ ve Liꞈ hpu teˇ k'uˉ-e ve kaꞈ yaˇ miˇ chi ve aꞈ piˇ a ve yoˬ ceˇ. Yaˇ miˇ chi yawˇ ha lehˬ jaˇ leh, saˍ laꞈ lonˉ aꞈ bon uiˍ jaˇ k'o leh awˬ hk'e ha lehˬ ha k'a te leh yawˇ chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, saˍ laꞈ lonˉ chi awˬ hk'e yaˇ miˇ maꞈ ehˉ tcuh ve Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e taw g'aw gaˇ leh heuˆ gaˇ ve aꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve naˉ neˬ le. Chi Liꞈ hpu awˬ moˍ htaꞈ oˇ hk'e te leh awˬ hk'e, oˇ ve chi hk'e yaˇ miˇ chi ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'e Liꞈ hpu teˇ k'uˉ ma maˇ te tawˆ g'a sheˍ kaꞈ le, Liꞈ hpu teˇ dawˇ teˇ dawˇ naˉ neˬ le, Maꞈhtehˍ liꞈ, Maˍkuˆ liꞈ oˇ hk'e le ve teˇ dawˇ teˇ dawˇ kaꞈ g'aˇ maˇ chaweh te tawˆ piˇ ve ceˇ. Liꞈ hpu taw ehˉ teˇ g'uiˬ g'aw gaˇ ve chaw teˇ g'uiˬ awˬ pon naˉ neˬ le, Chiˇ mvuh ve liꞈ 23 hk'e ve, Chiˇ mvuh ve liꞈ 1 hk'e ve, Chiˇ mvuh ve liꞈ 91 hk'e ve naˉ neˬ oˇ hk'e le ve Liꞈ hpu taw ehˉ teˇ g'uiˬ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu taw ehˉ teˇ g'uiˬ te tawˆ piˇ ve ceˇ. Liꞈ hpu dawˇ, Liꞈ hpu teˇ k'uˉ maˇ vuiˬ g'a kaꞈ naˉ neˬ le, oˇ hk'e le ve teˇ g'aˇ le le g'aw g'a tuˬ ve awˬ pon oˇ hk'e te tawˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Liꞈ hpu te tawˆ paˍ awˬ moˍ le hk'e te leh awˬ peuˬ leh awˬ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le, yaꞈ puiˉ chi internet laiˉ teˇ hkui teˇ hkui ce laˇ law ma le, ngaˬ kaꞈ law law leh awˬ hk'e awˬ k'oˆ k'ai le hk'e te leh awˬ, 1804 hk'awꞈ htaˇ le England mvuhˇmiˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ moˍ tsuhꞈ teˇ hpaˍ te leh teˇ pawˆ Liꞈ hpu awˬ moˍ lonˉ, Liꞈ hpu ဓမ္မကျမ်းစာအသင်းကြီး naˉ neˬ le maˇ hkawˇ k'o hk'e leh Liꞈ hpu te tawˆ paˍ awˬ moˍ htaꞈ k'awꞈ taˍ k'awꞈ ve yoˬ ceˇ. Peuˬ leh teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ oˇ hk'e te leh awˬ Liꞈ hpu chi ve, Liꞈ hpu te tawˆ paˍ awˬ moˍ te leh uiˍ la mvuh la maˇ la ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ 1946 hk'awꞈ hk'e mvuhˇmiˬ 13 mvuhˇmiˬ ve ကိုယ်စားလှယ် awˬ ta te shehˍ hpaˇ teˇ g'uiˬ England mvuhˇmiˬ Hayward venˇ lo mawˬ daꞈ ve yoˬ ceˇ. Oˇ kaˬ lo mawˬ daꞈ peuˬ leh awˬ, ကမ္ဘာ့ကျမ်းစာအသင်း k'oˆ ve le miˬguiˬ hk'oˆ ve Liꞈ hpu awˬ moˍ k'oˆ ve United Bible Society k'oˆ ve htaꞈ taˍ k'awꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ chi teˇ hkui lehˬ ceˇ mvuhˇmiˬ 200 mvuhˇmiˬ Liꞈ hpu awˬ moˍ kaꞈ 141 moˍ cawˬ la peuˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ, Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ, Aˍsaˆ mvuhˇmiˬ, Uˉyawˇpaˆ leh awˬ, chi mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ k'aw ji oˇ hk'e k'oˆ leh awˬ ti awˇ kaˬ oˇ hk'e te pehˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui nehˉ hui Aˍsaˆ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ, Manˇ mvuhˇmiˬ ve Liꞈ hpu awˬ moˍ k'oˆ ve kaꞈ nehˉ hui Aˍsaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo paˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Peuˬ leh awˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'e leh chi, Manˇ mvuhˇmiˬ ve Liꞈ hpu awˬ moˍ chi awˬ hk'e leh le, hk'aˬ htaˆ taˍ k'awꞈ, hk'aˬ htaˆ taˍ loꞈ-e a le k'oˆ k'o, 1809 hk'awꞈ htaˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Chi ha lehˬ bon hkawˇ maˍ la paˍ saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hoˉ te leh uˉ peunˍ leh suhˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ hk'e te laˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. 1964 hk'awꞈ htaˇ Manˇ mvuhˇmiˬ Liꞈ hpu awˬ moˍ k'oˆ leh awˬ moˍ k'awꞈ taˍ kawˬ g'a ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh 1969 hk'awꞈ, 1969 hk'awꞈ htaˇ le, peuˬ leh awˬ hk'e leh, chi ကမ္ဘာ့ကျမ်းစာအသင်းများအဖွဲ့တွင် သင်းပိတ်အဖွဲ့ဝင် ဖြစ်လာသည် Manˇ mvuhˇmiˬ ve Liꞈ hpu awˬ moˍ kaꞈ, 1969 hk'awꞈ htaˇ yawˇ hui Liꞈ hpu, miˬguiˬ hk'oˆ ve Liꞈ hpu awˬ moˍ geh lo awˬ moˍ hpehꞈ la ve loꞈ-e g'a ve yoˬ ceˇ. Peuˬ leh 1809 hk'awꞈ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ hk'e, le yawˇ hui chi awˬ vuiˬ yuˬ leh awˬ hk'e suhˍ k'ai sheh k'ai paˍ awˬ meh teˇ g'uiˬ kaꞈ bvuhꞈ tawˆ-a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'o awˬ hk'e chi saˍ laꞈ lonˉ uˉ awˬ taˇ, saˍ laꞈ lonˉ uˉ tanˇ htoˇ myaˇ leh saˍ laꞈ lonˉ uˉ sawˉ maˍ keˍ ji hui te taˍ ve yoˬ ceˇ. Chi 2000 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hk'e chi teˇ hkui hk'awꞈ nawˉ ve awˬ maˇ bvuhꞈ a laˇ mawˬ le liꞈ k'oˆ chi te tawˆ htaˇ awˬ hk'e leh, hk'e k'o awˬ hk'e leh miˬguiˬ hk'oˆ awˬ chaw 6000 laˬ awˬ hk'aw lo ceˇ, yawˇ hui ve tawˇ hkawˇ 6900 hpaˆ tawˇ hkawˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, 2005 hk'awꞈ htaˇ k'o awˬ hk'e leh tawˇ hkawˇ 2403 ceuˬ Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ, Liꞈ hpu a shu yawˇ ve chaw ceuˬ hkawˇ a shu yawˇ yaꞈ tawˆ g'a ve naˉ, nehˉ hui Laˇ huˍ yaˇ Laˇ huˍ hkawˇ yuˬ tawˆ ve hk'e le naˉ neˬ le. Hk'e k'o, nehˉ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'e leh 55 laˬ cawˬ ve ceˇ, chaw le. 55 laˬ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ 200 hpaˆ ceˇ. Nehˉ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw hk'a peu-eˬ ca suhˍ a k'o, tawˇ hkawˇ 200 hpaˆ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Yanˇ chaw hteˇ chaw nehˉ hui Laˇ huˍ a hkaˍ piˇ chaw yaˇ ma yaˇ oˇ hk'e naˉ neˬ le, tawˇ hkawˇ chaw 200 ceuˬ hpaˆ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Ma mvuhˇmiˬ chaw oˇ hk'e te leh awˬ peuˬ leh awˬ, Liꞈ hpu yuˬ tawˆ g'a ve a shu yawˇ ve tawˇ hkawˇ te leh Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ tawˆ g'a ve, Liꞈ hpu yaꞈ tawˆ g'a ve chaw 96 ceuˬ ceˇ mehˍ le. Nehˉ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ 200 chaw ceuˬ 200, tawˇ hkawˇ 200 ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo 96 ceuˬ tuˉ yuˬ tawˆ g'a. Tsuhˇ beuꞈ kaꞈ tsuhˇ beuꞈ tcuhˬ hk'awꞈ paˇ awˬ tuˉ k'o leuˉ leh awˬ hk'e k'awꞈ yuˬ tawˆ g'a hehˉ le. A sho-eˬ htaˇ awˬ yaˇ nyiˉ chaw teˇ g'uiˬ yawˇ hui liꞈ maˇ cawˬ sheˍ leh, chi teˇ hkui awˬ yaˇ nyiˉ teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, oˇ saˍ loˍ k'oˆ ve le, chaw iˉ kaˆ hk'aw iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ paˇ awˬ chehˇ ve chaw ceuˬ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ liꞈ te tawˆ piˇ leh g'aˇ hteꞈ yaꞈ tawˆ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui tuˉ 100, tawˇ hkawˇ 100 hpaˆ tuˉ k'o hk'e leh cawˬ hehˉ le. Ma mvuhˇmiˬ kaꞈ tsuhˇ beuꞈ k'o hk'e leh le yawˇ hui liꞈ k'uˉ tsuhˇ ve te tawˆ a ve awˬ hk'e leh yaꞈ tawˆ a ve awˬ yawˇ hui hk'a teˇ hk'awꞈ htaˇ yaꞈ tawˆ a naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e te leh awˬ peuˬ leh awˬ hk'e k'o hk'e Liꞈ hpu oˇ 96 chaw ceuˬ, tawˇ hkawˇ 96 ceuˬ yaꞈ tawˆ g'a peuˬ ceˇ ma mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ le. Hk'e te leh awˬ ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le le August ha pa shehˆ suhˉ teˇ suhˉ k'o awˬ hk'e le suhˉ oˇ ve Liꞈ hpu suhˉ nyi k'oˆ leh te leh awˬ, ceˇ caoˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ sheˍ sheˍ te ve yoˬ ceˇ. Oˇ kaˬ lo awˬ hk'e yawˇ hui dawˇ law kuiˬ chi ve Liꞈ hpu suhˉ nyi te ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'e leh naˍ baꞈ teˇ htawnˍ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ceˇ caoˬ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu hk'aw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve Liꞈ hpu htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ tuˬ ve awˬ pon ceˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e peuˬ leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'e Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, naˉ neˬ le mawˇ eˆ liꞈ awˬ ve k'oˆ ve awˬ hk'e Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve maˍ laˇ tawˆ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ve awˬ pon ceˇ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'e chi G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh le, chi Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te k'ai g'a tuˬ ve awˬ pon dawˇ law ve yoˬ ceˇ. Peuˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ ve Liꞈ hpu awˬ moˍ chi awˬ hk'e leh yawˇ hui dawˇ law kuiˬ awˬ hk'e leh, ngaˬ hui taˇ yeˇ taˇ naˉ neˬ le chaw ceuˬ ehˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ maˇ k'oˆ, chaw ceuˬ lonˉ chaw ceuˬ ehˉ teˇ ceuˬ le le geh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve biˇ tuˬ gaˬ e tuˬ ve awˬ pon le, te tawˆ g'a tuˬ ve awˬ pon dawˇ law taˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, chi ve htaꞈ nyi leh nawˬ hui le chi August ha pa teˇ suhˉ suhˉ naˉ neˬ le nawˬ hui suhˉ peuˬ maˇ heˆ suhˉ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ hui te piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hpu tawˇ g'aw ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, nawˬ hui Liꞈ hpu tawˇ g'aw ve teˇ hpaˍ te tcuh hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu g'aw leh laꞈ, liꞈ Wi-Fi teˇ hkui teˇ hkui ce laˇ leh Wi-Fi hpyuˆ a shaˍ hpfuhˇ ve hpfuhˇ hk'awꞈ ve a ceh yehˇ a le teˇ hkui teˇ hkui teˇ ce laˇ law. Liꞈ hpu suhˉ nyi awˬ hk'aw le oˇ hk'e te hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu na nyi yaw hk'awꞈ ve teˇ g'uiˬ te piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, oˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu co yehˬ awˬ heˆ aˉ htaˇ k'o hk'e leh, le hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ leh chaw ceuˬ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh ngaˬ k'o Laˇ hoꞈ k'o Laˇ hoꞈ ve te leh awˬ hk'e leh g'aw maˍ piˇ ve le. Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ laˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve oˇ ve teˇ taw le, oˇ ve htaꞈ g'aw ve yoˬ le. Peuˬ leh ma chaw veuꞈ k'aˇ k'o ma chaw, ma hkawˇ te leh naˉ Kaˇlaˇ veuꞈ k'aˇ k'o Kaˇlaˇ hkawˇ g'aw ve oˇ hk'e te le. Liꞈ hpu co yehˬ awˬ htaˇ awˬ hk'e ngaˬ hui oˇ hk'e te taˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui te piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e taw a yeˇ uiˍ ve Liꞈ hpu daw hk'aˬ nyiˇ maˬ cawˬ ve, teˇ hpaˍ htaꞈ le hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ ve kaꞈ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hoꞈ ve chi Liꞈ hpu suhˉ nyi hpehꞈ la ve awˬ lawn teˇ k'o, neˇ hui Laˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve awˬ moˍ teˇ k'o teˇ kaˬ le le a yawˇ hui peu piˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Nawˬ hui ceˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ hui peu piˇ tuˬ yoˬ hehˉ, g'aw maˍ piˇ le. Oˇ ve maˇ cawˬ k'o kaꞈ yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ maˍ ve Mary Joe yaˇ miˇ ma ehˉ awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ le. Tsuhˇ hkeuꞈ nawˬ hui k'o hk'e leh hk'a sha sha veuˬ g'a ve Liꞈ hpu teˇ yehˬ ve teˇ k'oˆ tiˉ maˇ heˆ le. Ngaˬ yehˬ hk'aw k'o kaꞈ Liꞈ hpu ma ve Liꞈ hpu, Laˇ hoꞈ Liꞈ hpu, Kaˇlaˇ Liꞈ hpu 10 20 k'oˆ cawˬ ve le. Ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw tsuhˇ beuꞈ awˬ hk'e G'uiˬsha bon aꞈ pa taw leh nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ Liꞈ hpu dawˇ veuˬ g'a ve g'aw g'a ve le. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ aꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha leuˉ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve le. Liꞈ henˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ, liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chi စီးပွားရေး naˉ neˬ le taˇ kaˍ naˍ hk'aˉ te kuiˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh bvuhꞈ keu laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui yaꞈ sheh awˉ lawˉ peuˇ g'aw k'ai ve Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ 12 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh le aˉ htaw awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw hk'a shuˍ ceˇ le tcuhˆ jaˇ ve naˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh nyi ma pa la g'a ve hk'aˬ ma haiˬ ve chaw htawˇ kaꞈ le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ k'o hk'e leh le nyi ma pa la ve, oˇ awˬ Koˇliˇyaˇ awˬ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ chi TB a naˍ hpehꞈ leh suh la yoˬ. Oˇ htaˇ teˇ co chi awˬ tsuhˇ hpoˆ a naˍ naˉ neˬ le TB a naˍ k'oˆ ve chi gu tuˬ naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ. Saˍ laꞈ g'awˬ hkawꞈ ha pa ceh tiˉ a shaꞈ g'a teꞈ yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e oˇ yawˇ awˬ bawehˇ hk'aw ceh chehˇ a leh, awˬ suh tuˬ ve awˬ pon yawˇ law a ve ceˇ. Hk'e te leh oˇ htaˇ yawˇ geh liꞈ hk'a geh henˇ aˉ ve, yawˇ awˬ chawˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chaw yawˇ geh laˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn ca k'oˆ la ve, yawˇ maˇ na piˇ ceˇ, yawˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve. Hk'e te leh yawˇ awˬ chawˇ ve chaw Liꞈ hpu teˇ k'uˉ tehˬ aˉ laˇ ve ceˇ. Yawˇ aꞈ nawˬ chi ve aꞈ g'aw nyi k'oˆ leh, yawˇ TB a naˍ kuiˉ leh suh tuˬ dawˇ a kaꞈ Liꞈ hpu oˇ ve aꞈ g'aw g'a leh le shu teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ aꞈ maˇ k'oˆ maˍ piˇ. Liꞈ hpu oˇ ve aꞈ g'aw leh yawˇ ve TB a naˍ kaꞈ na e la leh awˬ meh bvuhˬ ve le. Chi Koˇliˇyaˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'o hk'e leh yawˇ ve ceˇ caoˬ yaˇ awˬ meuꞈ g'aˇ awˬ sehˉ g'aˇ cawˬ ve le saˍ laꞈ lonˉ David Yaw Keh Chuˆ k'oˆ ve hpehꞈ la ve, Liꞈ hpu dawˇ chi ve le kanˇ paˆ uiˍ ve kaˇ nawˬ maˇ k'oˆ maˍ piˇ g'a kaꞈ Liꞈ hpu chi ve aꞈ piˇ k'o hk'e g'aw k'o yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ leh yawˇ aꞈ maˍ piˇ ve le. Hk'e k'o a yeˇ uiˍ jaˇ Liꞈ hpu chi neˇ uiˍ laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ maˇ suhˍ kaꞈ le liꞈ suhˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'aw maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o Laˇ hoꞈ ve te leh awˬ hk'e YouTube hk'aw g'aw keu a ve teˇ g'uiˬ cawˬ hehˉ le nawˬ hui hpaw na piˇ le awˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ. Hk'e k'o Liꞈ hpu cuˇ yehˬ htaꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ le teˇ nyi teˇ nyi g'aw tuˬ ve Liꞈ hpu k'oˆ leh liꞈ maˇ suhˍ ve chaw kaꞈ g'aw g'a tuˬ na g'a tuˬ ve awˬ pon teˇ nyi pon teˇ nyi Liꞈ hpu taw ehˉ teˇ g'uiˬ kaꞈ g'aw keu laˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Nawˬ hui taˇ k'o kaꞈ g'aw keu piˇ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ le na ve naˉ neˬ le nawˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ tsuhˇ beuꞈ bon kanˉ te paˍ laiˉ hk'oˆ bon maˍ paˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve le Liꞈ hpu cuˇ yehˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e-o, teˇ nyi teˇ nyi neˇ seˍ hkoꞈ a co ha caˇ tuˬ teˇ g'uiˬ taˍ leh g'aw keu piˇ le teˇ hpaˍ k'o liꞈ maˇ g'aw puiˉ oˇ hk'e k'o hpaw na g'a ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e peuˬ leh awˬ Liꞈ hpu ngeh chaweh le Liꞈ hpu chi ve awˬ lawn aꞈ teˇ geh Liꞈ hpu ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh le ngeh chaweh teˇ geh na shaˍ. Liꞈ hpu chi ve awˬ hk'e leh 66 k'uˉ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Liꞈ hpu piˍ awˬ 39 k'uˉ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ 27 k'uˉ le peuˬ k'o awˬ hk'a peu-eˬ 66 k'oˆ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Liꞈ hpu chi ve aꞈ bvuhꞈ paˍ chi awˬ hk'e leh le 40 g'aˇ ceˇ. Liꞈ hpu chi ve teˇ k'uˉ le hk'a peu-eˬ bvuhꞈ paˍ chi awˬ hk'e 40 g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Haˍ g'awˇ yaˇ oˇ ve ngaˇ ca paˍ taˍ leh maˇ k'oˆ sha jawˇmawˇ lonˉ htaˇ hk'a gaˬ le bvuhꞈ ve awˬ htaiꞈ naˉ neˬ le maˇ shuˍ daꞈ naˉ haˍ g'awˇ yaˇ bvuhꞈ ve Liꞈ hpu taw cawˬ ve tcuh kaˍ paˍ prophet teˇ bvuhꞈ ve cawˬ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ le bvuhꞈ ve cawˬ ve yoˬ ceˇ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu chi awˬ hk'e hk'e te leh a Liꞈ hpu chi ve aꞈ, a sho-eˬ htaˇ k'o hk'e tcuhˉ k'ehꞈ le chi oˇ ve yawˇ hui to nuˇ to shaˆ ve awˬ guiˬ k'uˉ hk'oˆ bvuhꞈ leh awˬ hk'e hk'e te leˆ a ve naˉ neˬ le oˇ hk'e te leh haꞈ shaˉ ve naˉ Liꞈ hpu taw oˇ hk'e peuˬ leh teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ haˉ pui baˆ hk'oˆ bvuhꞈ ve maˇ k'oˆ peuˬ leh awˬ hk'e, liꞈ k'oˆ te tawˆ g'a leh awˬ hk'e, liꞈ peˆ teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw bvuhꞈ tawˆ a ve naˉ peuˬ leh awˬ hk'e, neˇ hui chi teˇ hkui awˬ hk'e liꞈ k'uˉ hpehꞈ la ve naˉ ne le, liꞈ hpu taw liꞈ k'uˉ hpehꞈ la ve hk'e k'oˆ a. Liꞈ hpu chi ve awˬ hk'e leh kaˇ laˇ ve liꞈ hpu aꞈ k'oˆ a ve le, oˇ ve kaˇ naˉ uiˍ chi hk'aˬ ma cawˬ le k'oˆ k'o, 18900 maˬ cawˬ ve ceˇ. Kaˇ naˉ ehˉ k'o, hk'e 31102 cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, tawˇ hkawˇ, tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ teˇ hkawˇ ve tawˇ hkawˇ naˉ ne le. Hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e leh yawˇ hui kaˇ laˇ ve KJV k'oˆ ve aꞈ yuˬ a ve ceˇ. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ ma cawˬ le k'oˆ k'o, 781137 ceˇ. Tawˇ hkawˇ teˇ maˬ teˇ maˬ naˉ oˇ hk'e cawˬ ve. Hk'e k'o, liꞈ mehˆ ca k'awꞈ shawˍ k'o, 3556680 ceˇ. Liꞈ mehˆ teˇ mehˆ teˇ mehˆ ca shawˍ k'o, chaw kaˇ laˇ liꞈ leh le, neˇ hui Laˇ huˍ ve k'o leuˉ leh maˇ naˍ maˇ heˆ leh yawˇ k'ai naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ, ngaˬ te laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ a ve naˉ ne le, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ 12060 maˬ cawˬ ceˇ. Peuˬ k'o hk'e leh, a meˆ k'oˆ ve, nawˬ k'ai loˬ k'oˆ a ve naˉ ne le, nawˬ k'ai loˬ, nawˬ k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-o k'oˆ ve naˉ ne le. Oˇ hk'e le ve a meˆ piˇ a ve tawˇ hkawˇ, taˇ te, taˇ caˇ, oˇ hk'e le naˉ ne le. Oˇ hk'e le ve a meˆ piˇ a ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, 6468 maˬ cawˬ ceˇ le liꞈ hpu hk'aw. Hk'e k'o, na nyi hkawˇ na ve naˉ ne le, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te tsuhˇ baˬ laˇ ve le k'o, oˇ hk'e le ve naˉ ne le, na nyi hkawˇ teˇ g'uiˬ k'o hk'e leh, 3294 maˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Peuˬ leh awˬ G'uiˬsha prophet, aˬ sho-eˬ htaˇ prophet teˇ g'uiˬ k'oˆ aˉ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh le, biˇ la-oˬ ve, yaꞈ nyi co-e biˇ la-oˬ ve awˬ hk'e leh, 3268 maˬ ceˇ. Peuˬ leh awˬ hk'e prophet chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh, awˬ hk'e leh maˇ biˇ la sheˍ ve kaꞈ 3000 hpaˆ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi 2026 hk'awꞈ gaˬ k'o lehˬ, leuˉ leh leuˉ leh biˇ la chehˇ-oˬ ve naˉ ne le. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a k'oˆ a ve prophet, G'uiˬsha te caˇ prophet yehˇ a leh k'oˆ caˍ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ meuˇ awˬ meuˇ biˇ la chehˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, zuhˬ jaˇ ve oˇ ve ka naˉ uiˍ k'oˆ a ve le, ka naˉ ehˉ k'oˆ a ve hehˉ, ka naˉ ehˉ zuhˬ jaˇ ve ka naˉ ehˉ awˬ hk'e hk'aˬ ma le k'oˆ k'o, Iˉsaˍtaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 ka naˉ ehˉ 9 ceˇ. Yawˇ hui awˬ kaˇ laˇ ve aꞈ k'oˆ a ve leh le, neˇ hui ve Laˇ huˍ ve k'o hk'aˬ ve teˇ ka naˉ ehˉ chaw zuhˬ shu aꞈ kehˉ zuhˬ jaˇ ve naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o, ngeh jaˇ ve, ngeh jaˇ ve ka naˉ ehˉ chaw Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ ehˉ 35 ceˇ. Hk'e k'o, zuhˬ jaˇ ve oˇ ve htoꞈ ma ka naˉ uiˍ k'oˆ tuˬ yoˬ le, ka naˉ uiˍ oˇ ve zuhˬ jaˇ ve, oˇ ve k'o hk'e leh Chiˇ mvuh ve liꞈ 119 ceˇ, Chiˇ mvuh ve liꞈ 119 chaw zuhˬ jaˇ le oˇ ve. Peuˬ k'o, ngeh jaˇ ve ka naˉ uiˍ awˬ hk'e leh Chiˇ mvuh ve liꞈ 117 ceˇ, zuhˬ jaˇ ve k'o 119 ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ htu jaˇ ve naˉ ne le, chi liꞈ hpu daw htu jaˇ ve awˬ hk'e leh hk'aˬ ve teˇ k'oˆ le k'oˆ k'o, awˬ hk'e Chiˇ mvuh ve liꞈ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, awˬ hk'e leh ngeh jaˇ ve naˉ ne le, liꞈ hpu awˬ hk'e leh, liꞈ hpu awˬ k'oˆ awˬ hk'e leh hk'aˬ ve teˇ maˬ le k'oˆ k'o, 3 Yoˇhanˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi ve awˬ hk'e leh liꞈ hpu aˬ htoꞈ htoꞈ ဗဟုသုတ k'o naˉ ne le, maˇ hkawˇ k'o awˬ hk'e leh general knowledge k'o naˉ ne le, kaˇ laˇ hkawˇ k'o awˬ hk'e, chi liꞈ hpu aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e suhˍ kuiˬ suhˍ cawˇ ve liꞈ hpu awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e leh chi liꞈ hpu aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve liꞈ hpu awˬ lawn hto maˍ ve awˬ hk'e leh chaw kaꞈ ceh jehˇ a shaˍ G'uiˬsha ve liꞈ hpu chi awˬ kanˇ paˆ cawˬ ve mehˍ le, naˍ mvuhˇ naˍ taweh te tuˬ maˇ heˆ. Saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ yawˇ Hkaˇ shawˍ saˍ laꞈ ma lonˉ k'oˆ ve yawˇ oˇ htaˇ, yawˇ chaw pehˇ tuˉ sha tuˉ ve awˬ co-e htaˇ, yawˇ awˬ chawˇ chaw yawˇ aꞈ piˇ laˇ ceˇ k'oˆ ma, liꞈ hpu g'awˆ k'oˆ leh piˇ laˇ leh yawˇ chaw aˉ k'aꞈ yehˬ, aˉ k'aꞈ yehˬ hk'ehˇ k'uˉ suhˆ tuˬ te ve ceˇ k'oˆ ma, liꞈ hpu aꞈ leˇ suhˍ a suhˍ leh hk'e te leh yawˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh yawˇ awˬ tehˬ awˬ na bon yaˇ hpehꞈ la ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ chaw hk'ehˇ loˍ tawˆ ve a naꞈ g'a hkanˍ ve ceˇ. G'uiˬsha geh awˬ k'awꞈ lawˬ hkawˉ piˇ leh awˬ hk'e, yawˇ te yaˇ ve G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ piˇ leh yawˇ oˇ ve hk'ehˇ loˍ tawˆ ve a naꞈ tuˉ k'o k'awꞈ na-e laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, nawˬ maˇ yonˍ kaꞈ, nawˬ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ liꞈ hpu chi ve aꞈ lehˬ naˍ mvuhˇ naˍ taweh te maˇ hpehꞈ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu k'oˆ ve chaw kanˇ paˆ cawˬ ve, nawˬ hui kaꞈ internet hk'aw Facebook hk'aw kaꞈ g'a mawˬ jaw tuˬ yoˬ. Leˇ kaˇ yehˬ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ baˬ-e peuˬ kaꞈ liꞈ hpu chi ve chaw aˬ miˍ maˇ toꞈ-e g'a. Leˇ kaˇ teˇ hpaˍ aˬ miˍ toꞈ baˬ-e kaꞈ, kaˇ hk'aw cawˬ ve liꞈ hpu chaw aˬ miˍ maˇ toꞈ-e g'a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve a pa taw leh le, leˇ hk'e k'o hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Leˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ leh a shaꞈ te-a veuˬ. Leˇ hk'e k'o hk'e awˬ lawˉ peu teˇ taw liꞈ hpu suhˉ nyi hpehꞈ la ve awˬ lawn leh liꞈ hpu awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve chaw kaꞈ ceh jehˇ shaˍ le peuˬ leh, chi ve aꞈ k'awꞈ hoˆ-a leh awˬ nyiˇ taw teˇ taw k'o, mvuhˇmiˬ sha taˇ htaꞈ teˇ geh teˇ pawˆ k'awꞈ na shaˍ le hoˆ-a leh teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ la mehˍ le. Bon jaˇ teˇ g'aˇ le, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ.